busnes yn Llandeilo? Fi'n byw yn Llandeilo ers dros 10 mlynedd nawr, a yn teimlo mae hwn yw yn cartref ni, a rili moyn sefydlu busnes yn y cymuned o'n i'n byw, yn y cymuned mae plant yn ei tyfu lan yno. So felly oedd hwnna'n rili bwysig i ni pan yn edrych a ble bydden ni'n sefydlu siop goffi. Beth oedd y hanes yn yr adeilad hyn cyn iddo chi dod? Ie, so wrth gwrs, oedd e'n cyn i ni sefydlu Diod, oedd siop gelfi yma, siŵr bydde pawb yn cofio. Ond wedyn edrych nôl yn bellach na pan o'n i moyn creu fel teimlad i'r adeilad, o'n i moyn edrych nôl o beth oedd arfer bod yma cyn ni, so hwnna'n bwysig i ni. So lan yn ar y wal, mae dyn ni fel beth maen nhw'n galw shoe lasts, so beth o ti arfer ffito a stretcho shoes gyda, achos oedd yn siop ysgidiau ble bydde pawb yn cofio biwris i fod yma. Mae lot o bobl yn cofio hwnna. Ni dal yn cael rhai o'r teulu'n dod fewn sydd yn gret. Ond wedyn yn edrych nôl yn bellach na eto, mae hwnna fel yn y cyfnod ble mae rhai pobl dal yn cofio. Ond yn fel tua 1920s wedyn, oedd actually eto yn link i sgidiau. Oedd e'n creu sgidiau a 40 o bobl yn gweithio yma, achos mae'r adeilad, mae fflat lan star a mae mwy o adeilad na chi'n gweld. So mae link i sgidiau wedi bod ers spel sydd yn neis i ffindo mas beth oedd ma falle canrif yn ôl. Beth yw ffordd gorau ti i hysbysebu? So yn bennaf i ni'n wneud ar-lein y cyfryngau cymdeithasol, so ni'n hysbysebu lot fel Facebook a Instagram, sydd yn bwysig i ni. Ond hefyd mae dan ni marchnad cwsmeriad eitha traddodiadol, so mae rai ni gofio, fi os ydw yn pawb ar y cyfryngau cymdeithasol, so ni dal yn edrych ar word of mouth yw lot o fe, be mae pobl lleol yn meddwl amdano ni a gweithio i ffrindiau hefyd. So mae rai ni ddim angofio am yr ochr na hefyd, ond bod yr ffordd sydd yn rhad i ni a ffordd sydd yn galluogi ni cyrraedd cynulleidfa mwy eang yn bendant ar-lein trwy'r cyfryngau cymdeithasol. Sut mae'n teimlo i rhedeg busnes eich hunan? Mae'n teimlad gret i fod yn rhan o busnes Llandeilo. Mae'n gallu bod yn challenge o ran rhedeg y dydd i dydd, ond fi'n credu mae'n rhywbeth bwysig i ni fel teulu yw bod ni'n rhan o'r gymuned. A dwi wedi dod yn nabod lot o bobl bydden ni ddim yn nabod. Ni wedi byw yn Llandeilo am tua 10 mlynedd cyn bod fi'n sefydlu Diod, a ddim yn nabod lot o bobl heblaw, falle pobl bydden ni'n mynd rhedeg gyda neu yn gang bootcamp neu rhywbeth, ond ers ni, ti'n dod i nabod cymaint o bobl. Mae'r gŵr na'n gweud, siwr ti'n nabod nhw pan fi'n gweud helo i rywun, a fi'n gweud, wel, maen nhw'n yfed flat white, ond fi ddim yn gwybod beth yw enw nhw. Mae hwnna'n rhywbeth rili neis, a dwi'n gobeithio mae'r plant yn fach, dy fi nawr, dyma nhw'n 4 a 2, ond bydden ni'n gobeithio bydden ni dal ma pan maen nhw'n hŷn i gallu cael y teimlad na hefyd. Wedwch chi fi nawr, yn 100 mlynedd, beth byddech chi'n meddwl bydde'n digwydd i Llandeilo? Byddwn ni'n gobeithio gweld dal gyda siopa annibynnol fel ni'n gweld nawr. Falle gyda bypass, falle dal dim bypass mewn 100 mlynedd, ond bod ni dal yn tref pobl yn lyco dod i gyda siopa annibynnol. Chi'n clywed gyd o ran fel technoleg yn newid, fel AI a pobl yn delifro gyda drones, ond byddwn ni'n gobeithio bod dal pobl tu ôl y siopau, a bod dal teuluoedd lleol sydd yn rhedeg siopau a busnesau Llandeilo. Gret, gwelai chi 100 mlynedd.